Smile before you open your sesame. Wow, ha? Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Baliktad ata pero Yami sa Luay guys. Luay Bohol. Oh, nagaligo mi dire. Maligo. Summer na, summer. Summer vacation. Okay, maraming mga tao dito, mga kapatid at mga kaigsuran. Kapatiran, Mga kaibigan. mga kapuso. Ulit. Ihagas mo ulit. Bibi boy. Ini bisa kita na. Oh, bakit? May inaambag ka ba? Ayos ah. Kanada among naong nalipil. Lisod pod. Lisod. Oy. Sikat mo kada na kay among naong may uy. Bailar. Samo Ay. Ay, picture sa mong chisa. Oh. Okay. Ade danika, kana. Danika. Danika. Danika, picture mo danika. Okay, I will. Dara kay pagmula.